Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karimi wa ajimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah Masjid Istiqamah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur alhamdulillah atas segala nikmat karunia yang senantiasa diberikan Allah kepada kita, sehingga dengan nikmat dan rahmatnya pada hari ini alhamdulillah kita bisa kembali bertemu bersilaturahmi di tempat yang mulia ini, tentu dengan niat kita yang sama, yakni untuk menunaikan titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam mari kita sampaikan kepada junjungan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada beliau dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah Majelis Istiqamah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini kita kembali melanjutkan pembicaraan kita tentang asma Allah yang kedua, yaitu Ar-Rahman. Ar-Rahman adalah nama Tuhan yang kedua setelah Allah. Ar-Rahman bermakna yang sangat pengasih penyayang, yang memberikan nikmat-nikmat yang besar, seperti mengadakan kita dari asalnya tidak ada, lalu memberi kita iman, Islam, memberi kita rezeki, kesehatan, akal, ilmu dan lain sebagainya. Jadi Allah yang maha pengasih, yang maha penyayang Ar-Rahman ini memberikan nikmat-nikmat yang sangat besar lawan kita. Dan nikmat ini ujar Allah Subhanahu wa taala, kalau kita mau menghitung maka niscaya tidak akan bisa menghitung berapa besar nikmat yang diberikan Allah lawan kita. Namun karena kita ini lalai, kita ini terdinding, kita ini terhijab, lalu kada pinandu lawan sifat Rahman Allah Subhanahu wa taala, nang 24 jam itu kada lepas dari diri kita. Yang pertama, nikmat yang paling besar di dalam pelajaran tauhid kita adalah nikmat izzah. Artinya nikmat diciptakannya diri kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Diri kita ini asalnya dari tiada, kemudian menjadi ada, dan kembali kepada tiada. Jadi diri kita ini dari tiada, lalu diciptakan Allah ada, kembali kepada tiada. Kalau kita mau melihati perjalanan diri kita ini, kalau kita mau belajar tentang perjalanan diri kita, kadada lagi nangaran Sulaiman tuh kadada lagi nangaran Iwan tuh kadada.
Siapa Iwan tuh? Kadada. Pada saat inya berada di alam roh sama kadada bangaran roh Iwan kadada sama roh itu. Nah, lalu dilahirkan atau diadakan oleh Allah dalam wujud sebagai insan ini, maka menjadi ada kita. Karena ada kita itu, maka kita bisa menerima segala bentuk nikmat-nikmat yang begitu besar yang diberikan oleh Allah lawan kita. Dengan nikmat diadakannya diri kita. Diadakan diri kita, maka pengadaan diri kita ini sampurna dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh kata Allah, aku ciptakan manusia itu dalam bentuk yang sebaik-baik ciptaan. Nah, jadi karena diri kita ini diadakan Allah, itu adalah wujud pertama kasih sayang Allah Subhanahu wa taala lawan kita. Imbah kita dijadikan Allah, dititipkan dahulu di dalam rahim, di situ ya semuaan kita nang sesudah anaknya Adam ini. Adam itu kan abul basyariyah, abah batang tubuh kita. Nur itu adalah abul arwah kita, roh kita. Nah, jadi semuaan manusia ini berasal daripada saripati tanah. Nah, kemudian dari saripati tanah itu dibentuklah menjadi air. Banyunang likat, makanya sayangi banyunang likat toh. Jangan pian buang-buang. Kalau pinanang belum tak buang itu amun jadi jenderalnya. Amun pian buang-buang habis jenderalnya, tinggal kopra aja lagi. Dah. Padahal waktu tak buang semalam jenderal, maijen, brigjen ya, kalau letnan paling rendah. Tapi amun pian buang-buang, kopral 1, kopral 2 tertinggal lagi. Sayangi. Ya Pak Guru jar wih, menang najar. Itu suruh di Higalawang aja kapit. Amun tak buang jar, guru jar. Kenapa jalon? Insiden berkisah bulan puasa. Kalau ulun guru jar, artinya tamimpi, antara tamimpi lawan kada ulun keluar banyu itu guru batal lah jar. Ujar ulun, amun bujur-bujur ikam tamimpi lawan kada itu keluar, itu kada batal. Tapi guru aja sebelumnya tangan ulun aja bejapai. Oh, julun itu lain, bamimpi ngocok ngarannya. Itu ngocok julun ngarannya itu. Nah, itu maka batal. Asalnya ulun tamimpi antara guring lawan kada, sekali ujung-ujungnya ulun gak mati. Tangan ulun guru aja bagagap asalnya jar. Nah, berarti itu lain kisah ya kalau. Nah, jadi sayangi itu. Jangan tak buang-buang biar. Ya, jangan tak buang-buang. Disayangi bujur itu. Karena itu andaknya nagaran mazhar manusia kaina di permukaan bumi. Siapa tahu pian ini diberikan Allah umur panjang, keluar pada sini dapat bini nang langkar nang bungas nang cantik luar biasa. Amin. Siapa tahu ya, lu siapa tahu kalau karena jodoh itu kada ada nang tahu. Kita misalnya kawin pertama lawan Aminah. Tapi karena Aminah ini diandaki Tuhan jodoh kita cuma 10 tahun, lalu sabab kita masuk berpisah. Pisah kita. Wajar berpisah, wajar. Kenapa? Likulli syai'in sababa. Bagi sesuatu itu ada sebab. Sebabnya kita masuk di sini, lalu Aminah di luar misalnya kada setia lagi, lalu tak pisah. Maka jodoh kita lawan Aminah ini sudah ditentukan Allah berakhir pada saat kita berada di sekolah ini. Lalu jar Tuhan, inya di dalam sini ternyata bagus, bertaubat inya, semuaan disesalinya menangis. Nang mana berhubungan lawan Tuhan dimintakannya ampun.
nang mana berhubungan dengan manusia, kena jenyamun aku sudah keluar, aku mendatangi si anu, aku hendak minta halal minta rida. Aku kena mendatangi si anu, aku hendak minta halal minta rida. Jadi kalau pian bertobat nang lawan Tuhan gampang. Tinggal pada ya Allah ya Rabbi, pian tahu kalau ulun nina, ulun banyak salah pian, ulun banyak maksiat Tuhan pian. Pian tahu ya Allah semua nang zahir dan nang batin, nang nampak nang tersembunyi, nang besar dan nang kecil pian tahu kada ulun sembunyikan ya Allah. Ulun bertobat ya Allah dari dosa ini, dari dosa ini, dari dosa ini, sambat dosa pian. Nangis pian nak. Maka pian kalau Tuhan itu kita datang doa-doa itu, sifat Rahman Tuhan ini melebihi segala-galanya. Sifat Rahman Tuhan deh. Pian tuh bakal yakinan bahwa Tuhan tuh ngasih penyayang, itu sudah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Bakal yakinan pian nang kayak itu. Sama kita juga si anak. Pian sayang lawan anak lo, pian padahai nak lah jangan berjalan enggih. Kinanya berjalan, paling-paling kita tertawa kita sarike ya kalau kinanya bisa pula mau letih bah jarnya kan. Kina sepatu kita ditapasakannya, baju kita disetrikakannya, ampe sari kita kalau lawan anak. Hanon anak aja itu Tuhan bang, kayak apa pengasih Tuhan tuh lebih daripada itu. Cuman karena kita ini kadapin nandu aja. Sifat Rahman Tuhan tuh bertebaran lawan kita ini. Nah, semuaan 24 jam sifat Rahman Allah tuh lawan kita ini. Sifat Rahman Allah tuh andaknya semuaan. Coba pian kalau seandainya sifat Rahman. Nah, di zaman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ini hendak kita melihat kayak apa sifat Rahman Allah. Ada seorang Majusi. Seorang Majusi ini gawiannya menyembah api. Umurnya sudah 70 tahun. 70 tahun sudah gawiannya menyembah api aja. Lalu pada suatu hari si Majusi tadi datang kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ujar orang Majusi tadi, wahai Nabi Allah Ibrahim, aku hendak minta makanan. Aku hendak minta makanan, aku lapar. Orang Majusi tadi bapak dah hendak minta makan lawan anak minta makanan lawan Nabi Allah Ibrahim. Ujar Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, aku hakun memberi makanan dengan syarat ikam harus masuk Islam. Ampih ikam menyembah api. Hakun aku memberikan makanan tapi bersyarat ampih ikam menyembah api dan kembali menyembah Allah Subhanahu wa taala. Si Majusi kada hakun berjauhinya. Berjauh tulak. Ujar Majusi, aku mun masalah makanan aja katanya penting, tapi kalau ikam suruh aku meninggalkan agamaku, kada bakalan aku tinggalkan. Biar aku lapar, tetap aku menyembah api, karena itu keyakinanku. Setelah orang Majusi tadi pergi, datanglah wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah, hai Ibrahim, kenapa ikam jadi kada memberi makan lawan orang Majusi tadi? Ikam tahukah wahai Ibrahim bahwa orang Majusi itu adalah bagian dari hamba-hambaku juga? Aku ujar Tuhan 70 tahun kada pernah putus memberinya nikmat walaupun inya menyembah api. Ikam ujar Allah Ta'ala, inya hendak minta makanan haja ikam beri syarat supaya pindah dari agama Majusi. Aku ujar Tuhan 70 tahun berbuat baik lawan inya sudah kada pernah ujar Tuhan aku menyuruh inya ampih menyembah api. Mendengar nangka itu tadi Nabi Allah Ibrahim manghiau mendatangi dicari. Pas bertamuan, imbah bertamuan disuruh ke rumah. Ujar Majusi apa? Aku hendak memberi makanan lawan ikam. Ujar Majusi, kenapa? Maka hanyar haja kurang lebih sejaman aja ikam hanyar. Bapak dah kada memberi makan lawan aku kecuali aku pindah agama. Ujar Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, aku ditegur oleh Allah.
Kata Allah ujar Nabi Allah Ibrahim, aku haja 70 tahun berbuat baik lawan orang majusin wal ikam ini. Aku ujar Tuhan kadada menuntut apa-apa. 70 tahun ikam hanya bertamuan sudah memberi syarat. Oh ujar majusi kayak itu tadilah. Wahai Ibrahim, kalau nangka itu pengasih penyayangnya Tuhan ikam, aku masuk lawan agama ikam. 70 tahun Tuhan kasih sayang tetap Tuhan beri nikmat. Kita nih umur 25 tahun, 30 tahun maksiat haja, durhaka haja, kada mau taat lawan Tuhan. Kalau pang Tuhan mencabut nikmat kada, tatap mata kita kau melihat nang bungas, nang langkar, nang cantik. Ya kalau tatap muntung kita bila berokok rasa nyaman aja. Coba kalau sudah berokok rasanya kada ada. Nang kisah karena karona nih. Kisah ulun dangarakan bubuhannya bekisah. Jar. Bila karena corona nih jar. Penciuman kada ada, semuaan sama. Nang dimakan jar, kada ada rasanya. Artinya nasi sama lawan iwak, iwak sama lawan sayur, sayur sama lawan piksin lawan uyah. Oh kayak itu aja lun. Kayak itu jar. Alhamdulillah jarul ulun kada. Alhamdulillah jar ulun samuaan nang diberi Tuhan itu rasanya belain-lain. Lain-lain kalau padahal bumi nang sama dikandung, kenapa buahnya rasanya lain-lain? Luar biasa kalau kasih sayang Allah lawan kita tuh luar biasa. Tangan situ aja kita minandui. Mata kita bila melihat nang pina langkar pina bungas nyaman hati kita ya kalau jar cakanya di luar nih jar ya kalau cakanya di luar nih jar tambah lagi ya Allah. Melihat nang nyaman-nyaman tuh rasa sigar. Tapi sudah melihat nang bina lerot hambar liur, artinya orang tuh normal. Amun nang tuha dilihatnya sama lo nang anom berartinya kena corona. Dilihatin nenek sama aja lo umur 17-an ya Allah. Nah berarti itu kan kada normal ngarannya. Amuninya melihat nenek kayak nenek juga tuh liur parai. Melihat nang anom liur pina bagus berarti normal. Alhamdulillah. Nah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Pian berikan rasa lawan ulun masih alhamdulillah ya Allah syukur. Nah itu kita ya Allah memandang nang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Nah karena mendengar kasih sayang Allah bahwa selama 70 tahun tadi si majusi ini kada pernah diberikan Tuhan sakit macam-macam, akhirnya ia mengikuti nabinya ajaran Nabi Allah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Nah itu sifat rahman Tuhan. Kayak kita nih di sini nih, pian hendak minandui rahman Tuhan lah. Bila teng ngor bakareta dorong. Nah, hibak ampring. Nah, itu kasih sayang Tuhan luar biasa. Luar biasa kasih sayang Tuhan. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Nah, kada tahu-tahu dipanggil, Pak. Ada Pak kirim, dibuka. Nah, lengkap rokok mun boleh kawa. Ada berkirim rokok. Ya kalau boleh lah buat berkirim rokok lah. Nah, alhamdulillah boleh. Kena wadai. Nah pian pandangi wadai pakiriman tuh siapa nang menggerakkan hati kasih sayang orang nang maantari lawan kita tuh siapa? Pernah pada suatu hari di zaman Zinun al-Misri di Mesir. Zinun al-Misri ini adalah seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Sidin duduk di pinggir sungai Nil di Mesir. Duduk Sidin di pinggir sungai Nil nih. Apa nang dilihat di Sidin tadabur, musyahadah. Karena orang-orang wali itu gawennya musyahadah, duduk hati nang beribadah hati Sidin beribadah beribadah hati Sidin. Kenapa? Karena izin Allah Subhanahu wa taala mata Sidin melihat seekor kalajengking. Kalau jar bahasa kita wah ini kalajengking itu begasak-gasak. Begasak-gasak. Ujar Zinun al-Misri, apa ini kalau jengking bina gasak-gasak benar? Ngudil ada nang penting ini. Nah,
piling seorang wali itu kan ini ada rahasia sesuatu nah hendak ditunjukkan Tuhan lawan sidin. Diumpati sidin kala jengking tadi. Bati sidin kala jengking. Nah, bati sidin kala jengking. Sakalinya kala jengking tadi berjalan menuju pinggir Sungai Nil. Lah, sampai di pinggir Sungai Nil, tercagat Jinun Al-Misri melihat. Kenapa? Di situ ada kodok menghadangi. Kodok. Wah, ujarannya wali Allah mengarang Jinun Al-Misri ini ada kodok pulang. Sekalinya kala jengking tadi berbuat di belakang kodok. Wah, berbuat di belakang kodok. Nah, kodok nih bakunyung. Sidin penasaran, rahasia apa nang hendak ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala wan aku. Diiringi sidin pakai perahu. Diiringi sidin pakai perahu. Nah, imbah diiringi sidin pakai perahu, rupanya di seberang sungai itu ada seorang hamba Allah nang sedang guring. Dihiga nang sedang guring tadi ada ular tadung hendak mematuk. Si kala jengking berbuat di belakang kodok, menyasah ke situ, sampai di situ. Rupanya ini ditugaskan Tuhan untuk menjaga orang nang guring tadi. Bakal lahi lawan ular. Jadi kala jengking bakal lahi lawan ular, nah bakal lahi. Ular mematuk, kala jengking menyangat, akhirnya mati kedua-duanya. Tabangun. Nah hamba Allah tadi tabangun, dilihati ular tadung hirang. Dihati kala jengking mati juga. Sakalinya siapa nang menggerakkan kala jengking babuat di atas kodok kunyeberang sungai. Siapa itu yuk nang menggerakkan itu? Kasih sayang Allah, Rahman Allah Subhanahu wa taala. Dan kita masuk ke dalam surga pun karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan karena amal kita. Amun kita berhitung-hitungan amal masuk surga lawan rahmat Allah jauh. Ada seorang ulama meninggal alim orangnya. Ujar Tuhan, masukkan si Fulan bin si Fulan ke dalam surga karena sebab rahmatku. Protesinya, ya Rab, ulun masuk surga ini ya Rab karena amal ulun. Ulun sembahyang ya Allah berapa puluh ribu, puasa ulun, berbuat baik, habis sedekah macam-macam. Ulun masuk surga karena ibadah ulun. Ujar Tuhan, kada ikam masuk surga itu karena rahmatku. Kada ajarnya. Nah ujar Tuhan, ikam beribadah, membaca zikir. Siapa yang memberikan kuasa, kekuatan muntung ikam bisa bergerak membaca zikir? Nggih pian ya Rabb. Ujar Tuhan, ikam berjalan datang ke masjid sembahyang berjamaah, mata ikam tu nang menuntun, siapa nang melihat? Nggih pian ya Allah. Berarti sikam tu bang nang berjalan ambah ke masjid, ikam duduk mendengarkan majelis, beribadah sembahyang zuhur baca Quran, berarti sikam nang melangkahkan ke situ, siapa nang memberi kekuatan? Inggih pian ya Allah. Amun kadada anugerah rahmat Allah Subhanahu wa taala pian ngeng babunyi. Nah, aja sakit parut. Sakit parut. Napa kawan? Kata kawan masjid sakit parut. Hanyar di antangan sakit parut aja. Sudah kada kawan kita sembahyang berjamaah, sakit parut aja hanyar. Sakit gigi, sakit gigi kada kau berzikir. Wah, nah makanya jar ulun semalam tuh penting benar pian melatih zikir napas tuh. Karena kena pian pada saat pian garing, muntung kada kau lagi bersuara, awak kada kau bergerak lagi, mata kilip-kilip aja. Nah, nang mana nang berzikir, kada hati pian kada hati pian nang berzikir. Kada ada. Ulun merasakan sudah 20 hari semalam imbah datang di tanah bumbu. Nah, parak 20 hari garing. Nah, ya Allah ya Rabbi bujur jar pian. Mun kadada rahmat pian, kadada harapan kawa kita beribadah. Ya Allah, kadada ulun ya Allah kadada punya kekuatan apa-apa. Pian semua. Pian ya Allah memberikan ulun kekuatan untuk beribadah. Pian pula memberikan taufik hidayah untuk ulun bisa beribadah. Ulun apa kadada napa-napa ya Allah, kadada napa-napa. Hanyar kita sadar,
Mungkin ada melatih itu nah ada kawal kita. Nah, iya nang gelisah tuh kita nah di paguringan bila kada ada beisi nang itu tuh kita. Gelisah kita nah. Ayo. Nah, mudah-mudahan naik kita nih kan diberikan Tuhan kesehatan, keafiatan ya kalau bisa beribadah melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberi petunjuk untuk menjauhi maksiat-maksiat ya kalau dan mudah-mudahan karena kita sabartaan ini di penghujung napas kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Karena mati itu jar ulun adalah pasti. Kan semalam ulun takajun habis maghrib semalam ditelepon. Pian di mana? Ulun di rumah. Kenapa? Ulun menyampaikan kabar nang kurang menyenangkan. Apa? Sapupu pian si Anu bin si Anu meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka semalam ya kita. Maka semalam inya kahandil aja ka kubur. Inggih. Maka semalam inya masih bepandiran aja. Inggih. Maka semalam inya hanya bacetatan WA-WA-an. Inggih. Semalam inya manggawi rumah si Anu mambur imba itu tajajak tali listrik. Tajajak tali listrik likulli syai'in sababa. Padahal tali listriknya tuh masih dinyatakan oleh nang kawannya tadi bagus, tapi karena tarik-tarik rupanya ada nang lecit bungkas sedikit, ditariknya ke angkat di atas tajajak itu takang aja di tangga itu padahal jar sebelum kejadian itu inya naik bersandal kan tangganya tangga anu tuh kalau apa ngarannya nih taso pakai tangga taso itu naik pakai bersandal asarnya inya tanda kadalawas di atas turun berapa hajanya nih man 2 jamnya berapa aja main HP aja 2 jam naik pulang nang kedua bersandal pulang kadalawas turun pulang sejam pulang kada naik nang ketiga membor kada bersandal nangaran jar ulun umur kada babau ya kalau kullu nafsin za'iqatul maut setiap nang bernyawa pasti merasakan kematian. Ujar Ustadz arwah almarhum Tengku Zulkarnain juga mati itu jasidin pintu gerbang untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila inya jasina hendak bertemu lawan Tuhan lawangnya mati dahulu. Mudah-mudahan naik kita berataan husnul khatimah ya kalau mudah-mudahan Allah memberikan rahmat taufik lawan kita. Mudah-mudahan sifat Rahman ini bisa dirasakan lawan hati kita dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah, dosa kita diampuni oleh Allah, dosa ibu bapak kita diampuni oleh Allah, dosa anak istri kita diampuni oleh Allah, keluarga kita semuaan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Dan semoga rahmat Allah diberikan kepada kita pada saat kita menghembuskan napas yang terakhir. Kita bisa mengucapkan kalimat talbiyah La ilaha illallah La ilaha illallah La illallah Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya. Ulun mohon ampun, mohon halal, mohon ridha kalau ada salah kata dalam pembicarakan pemandiran kita tentang Ar-Rahman ini.
Dan mari kita tutup dengan sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.